Tiang masayuban nunas prakanti, nunas pekakah, mapan tiang Niang Dayu. Cai nguruk tiang liak Niang Dayu. Tiang dot ide pekakah. Pang nyidang nyangkut tiang ke Sumosari, yén té kéto, tiang kal bunuh diri. Oh, karena satu orang. Siap. Nanak Wayan Buyan, ya kita. Éh, cening, cening, nanak lah gedé buyar ya, oh. Adiang apa? Mangda kita sida matemu wirasa kelawan sira Kusumasari mengkana. Mabener, mabener kadi kaya saestu dan. Sira Dayu Datu Bipraya asung kerta wara nugraha kelawan kita. Aduh, Mas Surya. Yes, yes, yes. Boleh menugraha. Siap. Wah, payu, payu jadi man. Pasang tabé, pasang tabé sira nanak Wayan Buyan. Yan sampun asung nugraha, rah, wéhakena panugrahan tu, beri nanak tu Wayan Buyan kayu mangké. Sugra, titiang nunas lungsur sampun kénten, titiang lungsur panugrahan, abdi awatari. Lungsur mangkin. Ah, terus picang-picang. Saksana. Punapi, punapi, punapi? Ganteng. Wih, ganteng. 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 Déwa Ratu. Bagus saja. Bagus. Dan dia ada yang ngomong. Oh. Ya. Ya, Kusuma Sari. Nah. Ini tanah larang ini. Yén sing mepes kamat budok balik. Nah. Payu makane cewek. Jani babakat tresnan Wayan Buya, kéné Kusuma Sari. Oh. Oke, Bang. Kosong nugraha yang benari. Suksma. Suksma. Thank you banyak, Mas. Thank you. Ya, sampun yang lungsur, Pak. Yuk, alih jadi, alih jadi. Yuk, yuk, yuk. Makasih, makasih. Suksma. Antian lumampah sira. Dukuh silati beparaya aku takre. Ya. Antianana prapta dukuh Sruati keluar kaya mati. Wah. Dayu, dayu, kesandingan olih sisiané klinyar kelawan klinyung. Werah di kudané waktu Dayu Datu. Ulian nulungan man prabéa nembet lakar ngangon nguwungkan Gunung Kawi. Kéto. Dukuh Sruati. Yan mabeder kadiang apa idep keluar kaya mau. Wah. Sira Dayu Datu Wipraya minta nadan kana tumsé sadana. Wah, Dayu Datu yan mangkana. Sangkane wani yaya teki Dukuh Sruati lincah adi kana gunung kumpul. Akian ira beparaya amakut takoni kana kami saya. Nah, wis. Sini. Dukuh Sruati. Kéwala antek kakena pawala sira Dayu Datu. Natan rok parikadang jagat Kediri. Mangaran jagat Gunung Kawi natan nasi bisa. Tan suka, tan suka sira. Sira Dayu Datu luwih kaya. Hop. Héi! Sisianku mau tawang tinggal apa ya kita? Enaké nak pepareng. Pepareng kelawan sira Dayu Datu Luir Kayemang. Merang sepunang kawisésan, enak. Aduh, paman sandi. Enak pada kawingké kita. Hup. Iya. Lah, lah, enak pada merangsek kena kawisésan. Wah, mangkana maka ancaman, maka sisian-sisian ku bersama. Maka lah enak peparang-peparang kelawan sira Dayu Datu. Ya, yukti kita masih wong maguru kelawan sira. Enak kita peparang. Wah, gelem aku siwa gede murti. Surya Chandra ring Netra Durmaka. Sang Hyang Rudra Murti. Sang Hyang Rudra Murti mari kenang lidah. Sang Hyang Candi Gedé Murti ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Kori ring empun. Sang Hyang Surya Koti. Sang Hyang Surya Koti ring Mangkana juga aku ngrasepken kenang. Wah, sira tunggal aku. Sira marang Sang Hyang Ekataya. Huh. Wah, sira marang Sang Hyang Dwi Kala. Wah, sira marang Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sira kebuat. Sira mangaranaken Sang Hyang Catur Buana Nata. Wah, sira lima.